hamuna, amang pande nami. Boha, amang, rade hamu? Nunga, amang. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di Tuhanta. Jongjong hami dison pomparan ni ompu nami Si Raja Oloan, lae dohot iboto nami, suang songon i bere dohot ibebere nami. Tangan do inna botohon, ujungna i ma jarijari. Jumolo hami marsantabi, ai adong annon na sala di panjalo ni gondang nami. Amang na malo nami, parindahan na suksuk, parlompan na tabo. Na nialap manogot, na niula botari. Na hot di poda ni na so marlaok bota. Na hundul di batuan, na hot di bangkaran ni ruma. Asa mandok sakti ni ulaon on, mandok nang panggabean, nangkok ma tong nang parhorasan. Asa manumpak ma asi roha ni Amanta Debata, sakti madingin, sakti matogu. Dison diboan hami do parbue pir, parbue sakti nami tu hamuna, pande nami di partingkian na uli, di partingkian na denggan on. Molo tung pe songon on na boi na tarpasahat nami tu hamuna, songon palas rohamuna, dalanmu mangalualuhon tu Amanta Debata di gondangta di ari sadari on, las ma roha ni raja i manjalosa. On ma dalan nami songon na manogu hamuna tu pogu ni alaman nami di partingkian na uli na denggan on. Hupasahat hami ma tu hamuna, amang raja nami, pande nami. Mauliate ma tutu di hamu hasuhuton bolon nami. I do tutu dison adong dipasahat hamu songon santisanti, i ma na marisi boras pir na sesina. I do tutu songon hata ni natuatua ma tutu didok hami. Dia do langkatna, dia do unokna, dia do hatana, dia do nidokna, amang, tangkas ma paboa hamu asa huboto hami mangalusi. Mauliate. Mauliate ma amang pande nami, na malo manuturi, na malo marhusip, jala na malo marpangidoan. Di na marsungkun ma tutu raja i siangkupna songon na hundul, siudurna songon na mardalan. Asa tangkas ma inna dompak Purba, tangkas tu Angkola. Tangkas ma antong hita saluhutna maduma, tu tangkasan ma ianggo na mamora. Dison amang raja nami songon naung binerengmuna, jongjong hami pinompar ni ompu nami Si Raja Oloan, boru, bere dohot ibeberena na hupatupa hami di Kosambi na humaliangna. Na marpangidoan do hami raja nami di partingkian on, na satai saoloan hami tutu di na pajongjongkon partangiangan pomparan ni ompu nami Si Raja Oloan di ari na uli, di ari na denggan on. Di na mangido hami marsangkap saluhutna, asa anggiat ma antong Tuhanta na mamasumasu hami mulai sian ari on sahat tu tingki angka naeng ro. Anggiat ma antong tu angka tingki na naeng ro, molo tung pe di adong di hami angka na so maranak baoa dope, anggiat dipasupasu Tuhanta, dilehon Tuhanta dakdanak baoa di hami. Molo tung pe na so marboru dope, pasahaton ni Tuhanta ma antong tu hami angka boru di angka ari naeng ro. Molo tung na so mardakdanak be, anggiat ma antong gabe jala horas tu joloan ni ari on. Laos i ma sipangidohonon nami tu hamuna di partingkian na uli na denggan on, asa alualuhon hamu ma antong tu Amanta Debata, i ma di gondang na pitu i, jala hamauliatehon hamu ma tu Amanta Debata. Sidok boti ma hami raja nami mardongan mauliate. Mauliate ma tutu raja hasuhuton bolon nami. I do tutu nunga dipaboa hamu di ulaonta sadari on, ulaon ni las ni roha, i ma partangiangan punguan ni ompunta Si Raja Oloan, anak, boru, bere dohot ibebere. I do tutu, tubuan anak ma na so tubuan anak, tubuan boru ma tutu na so tubuan boru. Jala gabe parpangkat na timbo ma sude angka pinompar ni Si Raja Oloan. Emma tutu. Na adong di luat on. Jadi i do tutu amang, songon hata ni natuatua ma tutu hudok hami. Pir ma pongki, bahulbahul parsalongan, pir ma tutu tondinta saluhutna, tu tambana ma parhorasan. Emma tutu raja nami. Habang ma inna siburuk, songgop ma i tu peapea. Horas ma di hamu hasuhuton bolon nami, suang songon i di hami pandemuna na sinarea. Emma tutu. I do tutu amang inang, sebelum so tamulai acaranta, hohom ma jo hita sambil marlompit tangan, martamiang tu Tuhanta Debata, anggiat tutu denggan ulaonta on sian awal, pertengahan hingga tu ujungna amang. Asa hubaen hami tangiang tu Tuhan marhitehite uninguningan on. On amang, ndang sitortoron amang. Hohom ma hita santongkin, dung sidung annon hubaen hami gondang on, pasahat hami ma muse tu hamu partingkian, baru hujalo hamu muse gondangmuna. Mauliate. Rap mangkorashon ma hita tolu hali. Horas, horas, horas. Partingkian on pe hupasahat ma tu hamu raja nami hasuhuton bolon. Mauliate ma pandame nami, nunga ditangiangkon hamu be tutu dipasahat hamu tu Amanta Debata, marhitehite gondang na pitu i, sai Tuhanta ma antong martinangi marbinege, dipasahathon ma antong nasa pasupasuna, di hita saluhutna tarlumobi, di parpunguan nami, di pomparan ni ompu nami Si Raja Oloan, boruna dohot berena. Jadi mauliate ma pande nami, marpangidoan ma hami antong raja nami, asa alualuhon hamu ma jo tu Amanta Debata. Alualuhon hamu ma jo muse pande nami, tu sahala ni ompu nami pinompar ni ompu nami Si Raja Oloan na mambubus hami di partingkian on. Laos alualuhon hamu ma muse tu situan na torop, raja ni hulahula, raja ni boru, nang songon i saluhutna raja ni pangisi ni luat on. Mauliate ma raja nami, mauliate ma pande nami. Nunga tung las be roha nami di partingkian on. Tingki on tutu manjalo panortoron ma hami saluhutna di pomparan ni ompu nami. Hata ni natuatua na mandokkon, Sianjur mulamula, Sianjur mula tubu, Sianjur mula tubu, Sianjur mula hamaloan. Baen hamu ma jo gondang mulamula i. Mauliate ma amang pande nami. Marmula ma antong na uli, marmula ma antong na denggan. Mulai sian ari on sahat tu saleleng ni lelengna. Di tingki on raja nami, na marpangidoan ma hami, asa anggiat tutu marsomba hami tu Amanta Debata, nang songon i saluhutna di liat na lolo di angka parpunguanta di partingkian on. Asa baen hamu ma jo gondang somba i. Gabe, Mang, gabe. Mauliate ma pande nami. Nunga tu saluhutna marsomba hami di angka saluhutna asi dohot holong ni roha ni Tuhanta, tarlumobi ma antong tu Amanta Debata. Di tingki on raja nami, asa mangaliat ma hami didok roha nami, asa tong liat saluhutna panggabean parhorasan, pasupasuon ni Amanta Debata di parpunguanta, apala di partingkian on. Baen hamu ma jo gondang liatliat. Gabe, Mang, gabe. Mauliate ma pande nami. Jadi on pe, roha nami nian, asa marsisukan ma jo hami, hami na mardongan tubu na maramaranggi. Annon pe sahat tu hamu boru nami. Hami ma jo hulahula di partingkian on, didok roha nami nian, nunga tung las roha nami di partingkian on, asa marsisukan hami, baen hamu ma jo gondang siuksiuk. Mauliate ma pande nami. Jadi on pe di hamuna boru nami, ala nunga singkop sian hami hulahulamuna di na marsisiukan, jala nunga nangkin tajalo tortorta saluhutna. Aek boha adong sijalonmuna songon tortormuna di hamu boru nami. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu boru nami mardongan mauliate. Mauliate ma hupasahat hami tu hamu raja ni hulahula nami. Di tingki on antong na dipasahat hamu be tu hami songon raja ni pamoruonmuna, i ma songon na naeng maminta gondang hami, gondang ni boru. Alai gok mauliate ma tu parjolo tapasahat tu Amanta Debata. On ma songon ujung ni parpunguanta, ulaonta bona taon, si Raja Oloan Kosambi na humaliangna. Di partangkok ni mataniari di bagasan manogot on, didok roha nami nian, naeng jumolo ma hami ro mangalap pasupasu tu hamu hulahula nami, marhitehon gondang nami nian jaloon nami tu amang pande musik nami. Antong alani, amang pande nami. Gabe, amang, gabe. Naeng ro ma hami nian mangalap pasupasu i marhitehon gondang on. Asa baen damang ma jo gondang somba i. Gabe, amang, gabe. Mauliate ma amang pande nami. Nunga ibaen hamu be antong songon gondang somba tu hulahula nami. Antong on pe amang pande nami, naeng ro dope hami nian mandapothon hulahula nami on. Di na marhusiphusip hami antong tutu angka raja ni pamoruon ni nasida. Di taon 2019 dipatolhas Amanta Debata do hami marhahipason sahat tu taon 2020 on. Alani i amang pande nami, di na naeng ro hami antong mandapothon hulahula nami on. Gok angka pasupasu. Taruli hami saluhutna di angka hahipason i. Lumobi ma nang di angka pansamotan na lomak i, naung pinasahat ni Amanta Debata tu hami. On pe antong amang parmusik nami, naeng ro ma hami muse mandapothon hulahula nami on. Antong baen hamu ma jo amang gondang na tupatus i. Gabe amang, gabe. Mauliate ma amang pande nami. Gabe amang, gabe. Di naung ibaen hamu be antong gondang nami nomor paduahadihon i. Antong di naung singkop be hami sian horong ni boru di na mangido gondang. Partingkian on pe tong hupasahat hami ma tu hamu raja ni hulahula nami. Mardongan mauliate. Mauliate ma di hamuna amangboru nami, namboru nami, lae nami, iboto nami. Nunga tung las roha nami tutu di partingkian on. Ro hamu mandapothon hami saluhutna, jala laos dipasahat hamu do angka sipasahatonmuna di las ni rohamuna, palas roha ni hulahulamuna. Nunga tung marbungabunga tangan nami dibaen hamuna. Anggiat ma antong martinangi marbinege tutu Amanta Debata, dipasahathon ma saluhutna nasa pasupasuna di tongatonga ni keluarga ni hamuna amangboru nami, namboru nami. Suang songon i di hamu lae nami dohot iboto nami. Tuhanta ma antong na mamasumasu. Jadi nunga be sian hamuna boru nami, ala nunga tung las roha nami tutu di partingkian on. Jadi hami pe di horong ni hulahula, andorang so tatutup ulaonta di partingkian on, antong di hita hulahula di partingkian on, jolo ro ma hita annon pasahathon angka saluhutna pasupasu, tarlumobi di na manabenabei angka amangborunta, namborunta dohot laenta, ibotonta. Laos di partingkian on ma jaloon nami di hamuna pande nami. Asa laho ma hami laho pasahathon manang na panabenabei angka boru nami, ba baen hamu ma jo gondang na hombar tusi. Mauliate ma. Gabe, Amang, gabe. Mauliate ma pande nami. Gabe ma. Jadi mangido ma hami di partingkian on raja nami, asa baen hamu ma gondang sitio-tio i, padomu hamu ma tu gondang hasahatan i. Gabe ma, gabe. Mauliate ma. Di hita di na sahat hita partangiangan di tonga ni inganan on. Las udur ma tu hamuna angginami dohot parumaennami dison. Tangiangnami, tonggonami tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat ma songon na hinirim ni rohanami, na hinirim ni rohamu. Dapot na niluluanmu, jumpa na niluluanmu. Dipasahat Debata ma tu hamu angka na pinangido ni rohamu. Maranak marboru ma hamuna tu anaknami songon i nang parumaennami. I ma got ni tangiangnami. Las dison marhite ulos, asa pir tondimu, asa hipas sipasanmu, asa tongtong ma marhite di punguanta sadari on sisada tangiang ma hami pasahathon tu Amanta Debata, asa anggiat dipasupasu keluargamu. Dipasahat ma na pinangido ni rohanta, tarlumobi di na pinangido rohamu, dilean ma tu hamuna pasupasu na bolon i, pasupasu hagabeon, maranak marboru ma hamu anaknami, songon i nang tu parumaennami dison. Sada-sada rohamu, tong hamu mangkirim di pasupasu ni Debata marhite tangiang dohot elek-elekta mangido tu Ibana. On pe sai saut ma saluhutna. Dung na mulak hita sian tonga ni inganan on, dipasahat Debata ma i saluhutna tu hamuna. Amin. Boti ma, horas ma, pasahat hamu ma. Musik. Jadi amang pargual pargonsi. Gabe, amang, gabe. Di na laho pasahathon ulos pangkirap ma hami. Mangkirap anak, mangkirap boru ma ibana tu joloan ni ari on, dongan nasida saur matua. Baen hamu ma gondang na hombar tusi. Gabe, amang, gabe. Mauliate ma pande nami. Nunga siap be hita marjoget sude. Asa ro hulahulanta i sude mandapothon hita. Oke, setuju? Goyang. Goyang, he. Mauliate ma amang parmusik nami. Nunga ris be hita saluhutna horong ni boru, bere, ibebere manortor. Jala dapotan angka pansamotan na lomak sian hulahulanta i. Antong alani, lam tapaboa ma tu Amanta Debata, taboa ma tongtong di bagasan tangiangta, asa lam ditambai di raja ni hulahulanta i angka pansamotan na lomak i, lumobi ma nang hahipason. Saking serunya marga suaminya sendiri lupa.